Bienvenidos todos, en este video te muestra cómo ser un Misil Guiado. Un Misil que lo personas algo y lo va a atacar. Sí. Ok, vamos a empezar. Ok, la primera cosa que vamos a hacer, vamos a poner un palito aquí. Vamos a usar metal. Quiero usar bloques de metal, pero los palitos de metal. So vamos a hacer nuestro rocket o misil. Sí. Así lo voy a hacer. Bien, perfecto. So, si lo quieres hacer que se mire bien distinto, lo puedes ir para acá. Vamos a seleccionar aquí, poner 15. Lo vas a mover así. Vas a selectarlo. Vas a ponerle acá a 0. Y no vamos a hacer las alas así. De ahí que es un harpoon. Lo vas a poner aquí arriba. Vas a una cámara. Lo vas a poner aquí a frente. De ahí vamos a dar TNT. Y nomás bien simple. Así, perfecto. De ahí vamos a dar 2 delay blocks. ¿Dónde voy? Porque está caminando mi monito. Ok, vamos a poner aquí. Uno aquí. Ok, vamos a conectar este a este. Y este aquí. Y vamos a selectar esto. Vamos a cambiarle aquí a 0. Se va a hacer 0.05. De ahí vamos a dar una silla. Lo vas a poner aquí. Ok. Vamos a desconectar los explosivos de la silla y lo vamos a conectar otra vez, pero lo vamos a poner bajo otro key. So lo voy a poner a E. So cuando presione eso, va a explotar, ¿ok? So ahí todo que necesito hacer, asegurarme que todo esté conectado. Ok. Perfecto. Ok. Se me olvidó. ok. Vamos a selectar esto. Aquí. Es el invisible. ¿Quieres un switch block? Lo vamos a poner aquí. Lo vas a desconectar de donde se conectó. Lo vas a conectar a los delay blocks. Ok. Si quieres lo puedes colorar. Yo lo voy a colorar bien rápido para que se vea más bonito. Además, ¿quieres selectar todo? Pagar Anchor Mode. Selectar todo, ¿no? ¿Qué pasó? Selectar todo. Pagar Anchor Mode. Ok. So, ahora vamos a ir aquí. Así. Ok. Perfecto. Persona aquí. Selecta aquí. Ok. Yo voy a atacar este. So, y se va a ir. Ok. Di que quiero atacar a otra persona. Nomás di que la persona que quiero atacar está acá. Nomás la persona acá. Y se va a ir hasta allá. Hasta que persona E va a explotar. So, uy. Ok, mira. ¿Quieres poner tu PvP? Esto es nada para enseñarte que sí jala perfectamente. Voy a atacar al tercero. Lo tengo. De ahí cuando te acerques vas a poner y ¡pum! A ver qué pasó. ¿Por qué no? ¿Qué? Oh, no puedo explotar cosas de mí. ¿Por qué pasó? Ok, pero si esta era una persona, otro jugador, se moriría. No vivo. No sé cómo decirlo. No puedo explicarlo. Pero eso es como puedes hacer un simple Misil Guiado. ¿Lo salvé ya? O no sé si... Así mira, eso es como lo hice mi otro. Pero jala exactamente como la misma cosa. Si te gustó este video, por favor, considera dejando un like, suscríbete, porque si no, esto te va a atacar. ¿Ok? Adiós.